Parlamentu Nasionál hato'o solidariedade ba vítima sira ne'ebé sofre dezastre husi udan boot no inundasaun iha territóriu nasionál. Liuhusi reuniaun plenária segunda ne'e, deputadu sira husi bankada governu no mós opozisaun hato'o solidariedade ba populasaun sira iha munisípiu sira hotu ne'ebé hetan inundasaun tanba impaktu husi udan boot. Tanba ne'e membru parlamentu sira husu ba governu, liuliu Ministériu Obras Públikas, Institutu Jestaun Ekipamentu, Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu fó asisténsia urjente ba vítima sira. Famílias hotu ne'ebé afetadu husi udan boot, inundasaun husi udan boot, ne'ebé liuliu udan semana ida nia laran, loron hirak ikus-ikus, lori impaktu boot tebetebes, liuliu ba populasaun sira, hanesan iha munisípiu Ainaro, Manufahi, Manufahi liuliu postu administrativu tolu, hanesan Same, Alas, Fatuberliu, Ainaro nian, ha'u kedas husi Dare nian hodi tama to'o ba iha ne'ebá, Lospalos, sira parte súl ne'e tomak. Ha'u aproveita ida-ne'e atu husu, ami haree katak autoridade lokál ka autoridade munisipál sira halo ona asaun ruma atu fó asisténsia, mas ami hatene sira-nia kbiit uitoan, la to'o. Aproveita husu atu Obras Públikas mobiliza ekipamentu sira iha IGE nian atu urjente bele bá halo normalizasaun ba mota sira, liuliu hanesan Manufahi nia mota Klere, ne'ebé lori ameasa boot ba ona populasaun iha suku Doti, i suku sira seluk-seluk ne'ebé mós parte sira ne'ebá barak ameasa maka'as, ne'e. Ami husu mós ba Ministériu Solidariedade para atu bele haree situasaun ne'e no bele haree, mobiliza oinsá mak fó asisténsia umanitária ruma ba sira, vítima sira iha munisípiu sira hotu-hotu ne'ebé afeta ba inundasaun udan boot nian. Ami hakarak solidariza no fó korajen ba povu sira tomak ne'ebé sofre konsekuénsia husi inundasaun ne'e iha parte leste, súl no norte. Povu barak sai vítima iha inundasaun sira. Ita-nia autoridade munisípiu sira atua, mas atua ho sira-nia kapasidade ne'ebé sufisiente. Hanesan sira foin apoiu umanitáriu sira ba kraik, mas insufisiente. Entaun, oinsá mak governu sentrál tenke tau atensaun para atu ajuda ita-nia ema sira iha kraik. La'ós de'it apoiu sira hahán, maibé tenke ai-moruk sira tenke kontribui ba povu sira iha kraik. Tanba ne'e iha situasaun ke risku. No ita hatene no husu mós governu liuhusi MOP atu introdús AIG sira ba kraik, materiál mákina sira pezadu ninian, para oinsá mak atu kontribui normaliza situasaun sira-ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo rekoñese, governu iha limitasaun mós ba ekipamentu operasionalizasaun iha Ministériu Obras Públikas, maibé nia parte sei husu ba ministériu relevante sira atu kontinua fó asisténsia ba vítima sira. Tau sira, ba ida estrada ninian, intervensaun sira ho karáter emerjénsia tanba udan. Señór deputadu sira-nia intervensaun desde semana hira liubá tempu udan ne'e ha'u adianta hotu. Ha'u mós hakarak adianta ba señór deputadu sira katak ita iha limitasaun mós iha operasionalizasaun iha Ministériu Obras Públikas liuliu IGAD, Institutu Públiku ne'e, ba ekipamentu. Maibé sira halo intervensaun, señór deputadu. Ita la depende de'it ba intervensaun sira-ne'e ba iha IGAD. Intervensaun sira seluk mós halo iha autoridade munisípiu sira hotu, inklui APC, Autoridade Protesaun Sivíl, ohin mós foti kona-ba kuandu intervensaun PAM sira-ne'e ho kondisoens limite, ohin señór deputadu Antonino Doutel Sarmento hatete, deputadu Patrocínio mós hatete, sira iha limitasoens, ha'u sei envia ida-ne'e ba Ministériu Solidariedade Sosiál mós haree oinsá atu ajuda kontinuasaun husi intervensaun urjente sira-ne'e ho kontinuasaun haree sira-nia kondisaun ba hahán, roupa ho seluk-seluk tan. Ne'e Ministériu Solidariedade Sosiál nian. PAM sira mós iha, sira mós iha APC, APC instala iha munisípiu hotu-hotu. Sira iha materiál ho ekipamentu intervensaun sira karáter urjente, hanesan inundasaun, ho seluk-seluk tan. Impaktu husi udan boot ne'ebé akontese iha semana kotuk rezulta inundasaun no rai-halai iha munisípiu sira. Nune'e mós iha fatin balu, estrada no ponte balu hetan estragus, nune'e difikulta komunidade nia movimentu. Adriano Verdial, GMN.